Asante sana. Mwareli Yesu, Yes. Emechanda yanzu Mwareli Yesu. Mwareli gaki. Asante sana. Karibu sana mwancho murigire bono terese melio kurigiria bateri baitu kurwa sorongo rwagusi ritukuria rero gombwate omoteri ge kurose county ya Nyamira na totebi na chiakoro kwekera tukuriga sabari yo bateri bwaya karana boigo tokorere byegwa bya bateri. Karibu sana. Se faida yo murigire Ndizi TV na kiokoro kwansemo kiokorwa andaka turamanya oyo ningotara na se studio emambi ya rero. Karibu sana. Asante sana Maria Seribaga. Oyo igogo kwana ni yakoro ku Unisi Jiji. Unisi Jiji ni undo mu byaro Nyamira. Jiji no mugakone. Aye Unis Jiji no mugako. Ono koeroka Unis Jiji. Amangana na mayando cha bona bateri toisa ko baigense yabeire buya. Igoro ndioga. Kabisa. Okoria rieta rio musuita atio. Wacho murigere bona otokurira marieta iga eroche na ruete na ndabe getataranya. Ere Unis Jiji no mugako. Yentere ndakoro kwa Unis Jiji. Unis Jiji. Kure county ya Nyamira. Unis Jiji ni ngobono. Asori utamu manyete kaya unakina. Unis no Jiji no moteri wa matera yege Kristo. Ekanisa ya Unis Jiji by the way nere nganisa kyochi wasobwate kanisa. Ekanisa nimbwate. Ekanisa bono igankari nkogenda GGM. Ya Apostle Helen. Ene kanisa gocha. Ne kanisa yangu charirinde bwone nkakebirigo. Asante sana ndo bakebirigo ndani ya nyumba Nyamira County well represented na Unis Jiji. Unis Jiji. Wono kurigeria senge nchondo che birombi ya machiko gutonyori yake. Ni machisa bari chiyabara kuruke birugo roche. Oikana beko batambe. Wono andake tigatunyare kumanya esa bari yo botero turarigere esa bari yo botero. Unis nga yachagete skuru gotira kakonya gukina mpaka ikire boniga. Skuru na ni korte form 4 ni korete. Akini na senge ncho yebitoki biriko genda gutie step yende. Tianyari kana noroche abaiboli baito kurumaga besa mchiarenge toratebe mbono chikonya gokoraki chikonya kororokana ase bari baroche kurwa sama soma ane mna na korte form 4 na chete kosi ya okomina chitukie amangana salon igo go salon steve kurwa salon ngachanganda se studio ya yoko record ya matera ntu abote studio gari arenge sam studio kebirigo egacha nkara kororo ngakora mno nacha nanyoro mwanji angira nokanyoro musita okanyora Jiji akangira gochiari akamboka gochiari ange bono nogo chake sabari yo bote gachakere sabari ane yo bote gabu karuoro nandi nabona arabera se studio ya Gold Sound Records nara etiro murarigo nara korire iga Gold Sound Records ya Shem marigo muchio kebirigo ga nara beri no ko pack up amatera banta bangi nabo ko guchi sauti nchira abanta bangi tanyare okwana nara kore andake Unis otaranyore nkayao ya kabere konyara wachakire gotera konyara na chakire gotera lakini nabugate muntu konga support ngatera nkagetekerende ese studio gabu tukanyakorosia matera no mungwano ndokuru ko bedi boni gore producer ya guchi ikonge studio nero rali sort tukara tukanyako record lakini no maitege ntokelio taraba shua tara raisi yani naboroche nangedi gochiko suka nganya record nkarana ayata tagwenera ngachanganya rumugako minta kangeni gochikando nkabagi ngoche studio naria chabona ntaina ekegu nubwat tigango sugume akansugume forum ntangani amatera narenterete nkaonie forum eyu kera naoni nkarana otera nkoro muraliora tere na ndikogoite otera nkoro nyiko kuguna abasabane gakiba beira bange abasabane gakiba beira bange nonya sinkutara gakiba ono kera nanya tera nganyana kaitada ekene bachire bono na kumbe gotera nkoro ratere kugoite bono ngacha ogotero kumusubati oyo akamwa akaira no areta ikyo mwatereta no musubati yose gwasereta bieka inje ngote kero kwegweri ogine eria nenje gwekanya terete ngacha nari nsogati na oyo kunyara ningo oyo kunyara ningo yeso nkarwabu
konyatira esokibuya forum eyu na ritoche tutunga Teres Marubo gotero kuna umigo ikoreme kurwa bungu nara terire n'abantu nara ababekire bantu Mario kwabekire bakamuna na ikerete kateba yaya tigana inchentero gotera ikiagera nimbwate talent no what talent nari nachite ngatero forum iyo ntanga nande ngatera amaseni y'umuntu na y'umuntu yebone forum ya kabiri moereri yesi cyane tandana korene mai gake nto igweterio giri yao Naomi go ikoreme Naomi mintae go ikoreme Naomi mintae the producer and kanya kuri gotero ko beke stand by gotero kwa Marube gotero gokuru ku Naomi by Marube Ogotero kumwe gule Naomi ogotero kuri kwa Marube the late Marube ogotero ko tegwetirio giri yao andake bantu bangeti bamanya nayo terete gotero kuma kugwatana Marube andake gotero ko Naomi go ikoreme okwo ari ngosi no kwa Marube omari kwambori buya okwa Marube kwari Marube no musanya no ringase ministry kyagera matera aya mangi kwanse forum eyo inche toterete gokoma agante Eunice ya matera nara na oteiga magana nara akorete chi studio nabo montare kondi ina nchumbu bekererio giria ombiarire chumbe kira agacha kandi gibaka nachite ayandi na to recorded call sound records Naomi go ikoreme no gotero gwete babwatanete Marube nabo igo na omotel Eunice Gigi ekoroko gwerio giria oritiu ni bibia sana ngatana kwa igure nabo gwanta na yoterete gotero uko andaka abange mbai kumanya gotero uko mbare babwatana no gotero kwa ngo by the onyore na Marube stelate Marube na asireti gotero na asireti kumabwaye they go no moteri ba orimbo musani oime kabisa oyu mwarenge mogotera kare producer kunya kuri gotero kutogukunia sinini yotora ndo kwana mange igoro yesibeli yao igoro yoboteri bona sensemo yao ayikuna wasura safe ndo chibireto byachira ase oboteri yobo na kibono kwarore industry yoboteri kuirete ningiyere lakini ende challenges nchikortaki nchiro obuyamboro no buyamboro turarigeria ngo bwe buri kwaro kokora industry yobote obobe muna baona umuntu tabwatie byombo nabora sinyiko sukie o materaya akio monta okora amanya na Eunice Gigi no motel wetera ibieka goika bwe promotion ibieka bwe korre promotion aya kero gendete bwe korre promotion na matera to yabeke no engo cha gocha sechi ndisi TV aitomna bono ya chire studio mbalimbali chiredi anya kuvuga naye kugasaini bwe promote ige challenge na nero inaki osina kinka inko irogotero inko irogotero nende muntu nabao kungaina umuraria na ntanko irere ready oira kwa mwago senefea obora kwabora igo wake meteime igo lakini ndisi TV ndo sabe ogotero ngora bundo chi abwe screen ya umoncho bokorgetie TV yawo ga bwensemo ogotero kungolo kole ga bwensemo ogotero kwa Naomi ikoreme ekerokeria babwaterente no moterio ya studio teto gukuna sinini na ntoma ikoirana ogotero ngole gabo tigatukonya rasi you want to go now? What's the Yavana? You want to go now? What's the Yumuga? You want to go now? What's the Nivoya? Now you mean I will call me. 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 Naomi nasinge chime chando gweta ire lemera li baba tana kana miaya ina kemara tana kana miaya ina kemara asenge chaye me chando na rolile asenge chaye me chando na rolile asenge chaye baro na rolile asenge chaye
mono ikebirengere biragoite osemerio monene kaite na koigure riogerio oine roterete gabwase koigure seriogerio nyara akari ogetaganzwe style geteiga imatakari akari bade babe riogerio no bwate a very nice soft sound riogerio kabisa bono emechando yatokire anenense ya gwatebire okonyora nka yoko ira matera o yabere challenge kabisa aya nabo konyora nonyene no tabwatie vyombo bono muna bono igakoro na yacha aseta iyo gochigotera matera nlesi kanisa eseme kutano rangerigu osemuna matanga oende ochikwa abantu hobore ochikore mi abantu igobone challenge obotel nero kero kende mbale tu ategemente ministry obotel umurari bono yasie kirune kyokora yabe gasi enkongu ande asobwango nkai kwabere ko kora performance chia o wachira ande wakorere mega mbali kuna wacha geto obotel bwao nkora endande na nkora endande chikanisa na gochioge mba nkora rangeri gunde nono ne launch na kora gochimagina ruguru mugunga rugura nkora endande chikanisa bone kebirigo nkora endande no ni mikutano ye meyiga yani abasirete nkogenda na nkora rangeri gunde na ndana baremi igo nkora atarande chinsemo chinyinge isiko yagusika igwachira gokora umuyega asena achire Nairobi mbakazi mkuru wa Njenga Alina achiro si Pastor Geoffrey Apostle Geoffrey ni matu wata kanisa le pipeline nkagerete yes nkaite na wachira nseme mbia mono ekero tukulike swali yo hoteli Eunice ya ngaki yasukira kaiga Eunice yakabura ko industry bagateba Eunice yotamire ko ruboye bagateba Eunice tai amangana yo akara kwane kasana kwara kora by this industry okabura pi baka jiwe ngara ko yase Eunice kono kaigwa chiete sinda kuigwa egwa tere tamasini okasini wokagena mama sasa ni ayo kaigwa chiete by the way ita rumasi chia soka Eunice yotamire tai yo boye ni ebinte binge ase asobogimo boboro muraria iswali ni rya kwa buriri asobogima oiko kwanu nande dio kwanu nalio menyete Iwangu atamete. Ya tatamete. Cheni wona ara chiete riu. Nimbwato mwana onde bono igomoke ochigokoro mwaka. Okay, amen. Na kijya gerete ngara skake ngara timunyara gutiria. Ngara tegera lakini bono igankora enda ande muna bono na chira. Igo amangana ari abantu banyabeka Eunice tai yotamire. No bakora. Ya nara tumugetake. Obore ku ara chiete. Obore dinaro mata banantoganeri. Ogotebu kuna ba minte ministry ya hotel kora beka abana abo baisane nonyago charuka gochiarie kyagara bono murari matito batinsa chiwo chikorera mwana naindi igo bono moiguro mwancho murigere ko iguro bari ko Eunice achieto utamira okorereki na bwato mwana bo mwaka oyomo igagara achieto bari congratulations umwana wako na mwato mwera maga kabisa kurundi stiria mana barigere ribonsi bono as industry yo botere Eunice nki kokwe ko keri sana oroche kurucha ko ogenda tukwe gokeri nje ninge gokera tu buteri bwane ekyagera boteri bwagere namanyira mange namanyire kukwana n'omuntu kero kendo omuntu nabara guchikana ukwanire bobe nchira kyo wenete kukwanira omuntu uyu kirakogoseire aboteri bwandusi yasama amangana mange munayo nanda boteri bwagerere bono yankurangiri wase ebo egento kende ndatego kone kumanya aseji video chiao tima itina omugako akogotengera guka osemoterete chenterete ni gago togote oino mugako imura screen ga humoroche oino mugako Eunice jiji oino ere jiji ote bunako itama hanga mugete ligete ni goto yani ngotera ari gotatiga bono tarasoka ertara sokotera kwae oda koso kono kwa Eunice jiji Eunice na jiji nere Eunice jiji igere eroria na nago players ya materao nere ye kombuko financially financially na konga na ende bado content yale na oko inkagete yani okotera ngwete totere iga wachi gwangitire koreiga bado twa sange birengererio okotera gwasoka arato ikanse moyetengo onye bwe bwato kabisa igo wacho muri gote ne family re bya mbe bwatanete bya sana omusaza gochia kakonyagara gotenga ndo gotiga yaya amaseseni ayo monto nayo monto masenya monto nayo monto mama omocho muligereria tigatera batero ko brief rio batero ko maseseni ayo monto tomanye ko yana tokataina Kevin tobere ndani ya nyumba ndoke presenter virina Eunice Jiji
amarwaire mwamarogera chiachari para mwamachero boragorio botuko n'omugaso mogotume ebisieri by'abantu mutari korara korenda yonsi ababosa ekiagera njeso baire neema onchoreria gaki mtu kweli burina ngoga bu masese na enema yao ne yao masese ni yao na yao siko gocha kai iko enyumba yao ne yao engari yao ne yao onde sayora kyane wangani tindere ryogirio tutari mangana ogoteroko amasene y'omuntu na y'omuntu nkigia koreta wasafika gotero kama amasene y'omuntu na y'omuntu masene y'omuntu na y'omuntu neema ya mtu ni ya mtu ni ukweli abandi nabo barabona kiro kende na kyarengera ina gwante inki kwarengerere otero kukwangicherete na ntsoke otera na masene y'omuntu na y'omuntu kiro kende no na somenyete nabo konyora ugusuka este bweri gwasukire mwanya bantera tari kogoki obo no basemi nko bana ki koko royo mina sese niwe tigenda mwamu nae musabe Yesu nae goki kuno gusuka kuri kwae egere nae nari nyasara kwigore bisieri na yosuke lakini bono konyora kogosuka omonto tana Illuminati kogosuka omonto tana amachini rera na amachini akumurageria yebo andake igo kwaroche binta sawa tio sayo manyere ntongere kiago korekanete okamanya gotete gosakyo goteroga kero kende no inje byangore kanire agora toro koras mangu wate message gete kurwa sole kabisa ngwa ta borori gosekende obno borori kurwa sende naki tina bwate nyumba murarikira na sogete nuruche saigechi umuntu okwenda kwanyore saiga yo mumurage se barenge na kwabwate kacha oboteri obu muna tware gwetaiga tukanyora chibese tukagaje nyumba rinde ngiye iga nayo rache osoe nayo kupangusa munonde bwense wacha getaga wacha somo muruka yanaka sega kasini karo tukacha karindi gagweta tukanyora nyasao tuigurire ibisieri obaseseni hotero kuga gukageranga seseni gumono ngagache nyumba kirana gacha style no rocha abantu nabatana ukorana achiete amachinya mwete chibesa uyo sai Illuminati ba komanyana nyasaye nabwate emirubiria kero yomo muna bogo kitori komanyana kibogokia nabogo akanyorena nawo taima egari narangirwe emikutano gwatebugune esabuni eyu agenda gakino naye gwesibi gwakorire gasiengia ebeseri goikondo guri material no na matobori bonga anga gete 30,000 3,000 yo nyorete igo nyasaye akangurira igo
kero gotero ku amang'ana yache mono kateba lakini gosama seni y'omonto nayo omonto na mone gatebire naye goikangorusia ase jikoni eye gotuya obonyansi nkobeke gochiana eye ribati na takogotiga igoboneka irira ogasokia gotero uko gokorukuna amaseni y'omonto nayo omonto asa chakiretare asukire goika ikire ase ensemeyo egatonto gosangama na omoncho murigereria goitira ndise TV once omusara abange bagotobwate ngosomani chi SMS ino ase ebiro bitarie bitambe Eunice ekerato gukwana na kurigereria mange sikuisio maite CD nchiri koneka mono na kyo konyara kwanya ori bitoki nsemo yoboteri bwa igo ncherende nkyo okora kando no ogotera kando yogotera ngokora ndi biashara business rende bonchoreria ebina bibigo support na bintu binde bike obonchoreri nkie koko ni andaka so muntu tamaitire ndo manyana ki Eunice yonko ni ali chibando Eunice yonko ni ali chigende ebintu nabia bingokora na chingeni nisimegete nindomo mu agriculture mu yakabisa umuremyo makongo nisimegete chingeni abakonyora abantu bagochari ngaire nchikoni echiro ngokora ndi biashara bune ebyo amache nimbwate gesima nabo abantu bagocha bagura baira nabona manja ataiyo igongo nyora mache asa mu yakabirigo yakebirigo mwane bone gesima mwane keresiku asante sana Eunice yakora ebintu bidakora no bonchoreria bono asenge nche bironko nyakomya kabire andake amatera oka y'umuntu arayanyore ase enchera yogotona batena ki amatera inamaya naro kwagokirie kayara nyora gotera YouTube gari na bakorika Eunice Jiji na ako yanyora kara atake skiza bado nimbegete skiza nimbegeta amatera aho munzaka yanyoraga ase YouTube na kya ukoria YouTube akondi Eunice Jiji Eunice asinge njebiro andake oboteri obo noterete na muntu nde gwesi kando no mugago ego mugako nero gotenga muno noterete na moteri onde gusi kando no mugako incenterete utatiga rinde ninterete na marube mna nago aya n'abantu bande twara aterire na barabu kubwatira namno muswati narentererete akorukulilian utoteni ryanta batari goteba naki eryo yeri gagaki nerianyarebe nabono konyara nabo muntu abagaka abange nimba bekereta amario gutatigo muntu kagocha kubori buna eryo yeri ningo bekerete goteba mukane otaba muruyoye na nchembegete kerata no muruyoye tamaiti gotera na ndi tayese ministry dikata ne kene yeri ganyare bombekerete andaga collab nere bono moso gate na ki eye somebody se nyarebe featuring nyarebe Eunice featuring nyarebe na tata osokna denompole konya twagambire twigwanire lakini bone kaba late nimbwate kangwerere bono njachi kobara kini ni angari ganeti by the way buna kone denompole lero tobo ntoko twara denompole ase studio kolenda senge bitango bitare gotanga kai gwari chinsemo chia Kisumu nalie kiagera atanyara goika denompole nero gocha litukoria lero kolenda senge twanya tomuro omuyega ojoko basi wikibere iri tukore gora iganyara koboka ne county ya Kisumu aso omuyega gete na kiagera atanyara goikera na asiri tukoria lero ogotera nkororo asenchira ya bene nuko chokuburi oratokona mange libaga denompole igototwa Eunice Jiji igode denompole ngakiere naende ntomwarigani tomonyora se studio tokwanira mange oinere kwa geto kutware collab nere twarucha gutwara kwenda senge bitango Kisumu akare obugima bwawo hotera ngoroterete obugima mburi bwawo hotera uko ngigi yako irete ogasokia gotero obugima mburi bwawo mburi bwawo nabokonyora omuradio kinete buya tikwa bwate bokongwande tikwa emaritande lakini bwika kwanyoro ubwato borema ose wa ukoiro tari korora isore nyagetari utari ngiko banyagetari gekagera ngatana inyoro bugimo bwate tari obwawo nagia to gasokia ogotero uko na mambi go chikobo konyore gwatumukie naboko genda ne saboni nyora chari chin nabona chari chimogete gwakule toirane tigo bono bugima tari obwawo andake Eunice asinge nchibira na senge toko buminyokia gusigaiga abatena abange tubwate onde nare kwa hoteli bwa yefo kubwa ko musete osebo ko goketi agatebana nyare baro ninje ninganjete igasi yaye nteyagi oina gatayigo denompole
ninganjete mirimo yaye nere ngoteba nyanje that's why namoteti no gotera ngorante tugwatera anto injini ready tukabangale mpaka ritukora kinjanyarikana Kukunya ukira mote naro kuwato kwa mwaka hoteli nte kogenda iga to korega nega yaya nchondi ta yombwate te koboko mwa kumtonero yombwate to koboko ngokake bakangigete singigete amonomo asena gakordi gacha besina to ku bishop Sam bono Sami Nyangweso Kebirigari OPCG abuna butote abuna ona akinerete na tena abuna ona eterete andaka ebuna gwakine buno konya gusukaiga amatera ngonya kumanyakana na ndi unisi ngonya kumanyakana ole mono mote nare kwa bwatira ko bako buna gochaka omoro kienjera no nye kwa bwate tukoboko abange nanaro kupita rasubu omusani pita rasubu angwana bali abagachire riri nane ni mote nako tengera ta video in fact omonchu mulgerenya ase video ga umuntu naro begete yange ko bakona papo iga oine pita rasubu oyugati oyunisi chino mugako ebale ga kwa screen ni buna bagatenga iga oine pita rasubu bono orase screen wanchu mulinga tera no ligereti iga katos pita rasubu ko bwatira ko boko bachete tuwara gonya gotenga yani bago tengera rindi buna nabo batenga ase screen abateria kwa nabo barase screen yabo naro ku Douglas Machora ero bono ari na Ivasha bono inga n'abantu abangonye ndi antu bagwancha batebana ekena aro naroje lakini nanyorete nyarebe agangonye ndi antu tugukwana ngo narabwatire narabwatire abange bakaboniga pito yongo gotei nabwate studio yae wegore studio Kemera neroro na Steve no tu amenyete Steve terete yeso na yekebungo kiane ro Steve nyuma tara nyoma no tomenyete muane bosonga no tomenyete twansi tugutaramu bakabona bono iga asikire kewango ale bono mu aposto ale pastor no abwate no morandi ara wate kanisa tumocho muligeli bono gato kwa na gato kuligeli byeko asoro mu rwagusinyora ga kezwe Jumapili iganganya ga no korre byegwa byabateri bakubukira tugoroka wasani chipukizi no moterio gochaka ene kana tuomera na century ya bene eliko nyara gokobeka na gokoleta se studio kwa nabantu na togokini tokali bakali yaba nabatena abange bagochaka bono obwate kiego abateri abaya amatera maya kurende ento abateri baitu babulete ngose kibabuleta sorongoro wagusi ne platform omateri na babatogotera lakini otera kanisa Jumapili oenda nyumba otengera osotegerere nyumba amangana yakora abatera limu gochaka bono high time tinga kine nkone kina gusinko rande byego kuna botambe ganere gasingo kora kone kizo Jumapili botambe oteri bagochaka bono libagana limugani aso bwamo ebintu byose nakorekana Eunice Chiji no bwateganga yose umugako na bwatanga yuko chigotero kwaterere bono buna jiji tarantevya lakini injeni pada matera ni interete kutatia ntara yabeka nara itwaro nare chiko tera na yande na Dennis Mpole lakini konya na sokia yande ayintara abeka chibicha bono ekartonya guskaiga ntoma etena abateri gusina abange no boteri mbororo botari boke omateri naro gochaka bono buna embo semikyo ramwe tengo motebina ga kyo boteri no buya gente kama hiyo kage kubara ni chipesa financially huwezi fanya kitu lakini kama uko na kipawa naende studio chinde nchire morali neba oteba chingiya nabo ko gende kya no wate talent ye nande tubwati bo besa boisa ine byayiga kwa motenga kiyara ko nyare kanon korera iga mna heri verse production mimo cyo bosonga no mo produce umya sana ana oyondo ku shame choil na barabuna bo Gold Sound Records na bako ndo mutene kene gaki na bonyu weto oterankura lakini besa timbo ati saini ngakyo bonte ngakyo gonkora gaki ote ya yareta yubwate na ine besa nchiri eskemo igo bono ngoteba no moteri gochaka bono ta uko moyo kero kende nabo monta na bono ga CD cha sire chire keno marari cha siriri nabo monta ta na uchigotera guchiga bu ngayigo chikoiro gotera tari rasimo ire okogotera ko besidi nabo kobeka no ne ready kunya ko sisenia abantu kunya ko abantu omoyo osikwanda no ne menyega wa perform kero kende narori gochigwe koro tiga gwekora gwetero message yo gotera kuria kunya gokina iga moteri kio kwa rocha kumusoro boteri bwa neba nisiko yense yake Angela Jibaronsa na ngusete no tangora tena nataka ninuliwe
toka chini kwenda juu. Toka chini kwenda juu. Nataka nitoke chini. Kutoka chini kwenda juu. Ama tena by the way akona upako mpaka sasa hata kama alikufa. Na akarolika akina hata munsi wa tutari gotera buya. Akanifutia. Angela Jibaronsa gasirete umubaye gotera so basukano webara bari motamanye tigasirete umubaye so umubaye gotera so basukano webara ekerare ngokore performance ye mu asenseme ye mukarenchira kogenda agasiro ubugima bwaye aina ari akoreka ndachinga kecho Eunice eketo gochigokorera enda senge nchondo chebiro bito byachire ase myake 5 iri musyo kaibwero chebuna Eunice ase myake 5 iri mutu nyasaye karanje anje nitate nikae na ufalme yana nje nindoje bado naendelea kumove kutoka stage nyingine utukufu hadi utukufu ndo tena ngo sukani nyasango nyagunsukiale murari ubwete no kurangiro gocha sina bono kondeta ndisi TV ni kiwango tunashukuru sana asante sana hono ni maitasi kwarwa bali bato Eunice ko ikagaria gakini ntugwate bantoro gogo support tole ntoko inyorete batebya ngo high five gochimuina ari ngutaite gochakera umugakone como taina congratulations for the work oya aendete gonkokora como gako Gigi wakwani kubona nomo enjera gete na bana bane blessings oyomo kena Chantel nero mone boni go 4 years alafu na my mother in law Yunia Nyabuti my father in law Nyabuti my brothers in laws abarugi babo my mother bono asingi boire my mother Mirika Wilfredi amona abanda moyo bali na abanda abangi nabasani bane bonsi abateri togotera nabo Chopime evangelist numpasa boniga Jopimo lwata omunyayibero yes omunyayibero kurukebiri gali Jopimo mongera mayo bonko batena mbuya mono edina abasana abangi gakitingo nyara gukora tokonyara gukora bono asinginje yayo eta to chigukorera agabo asenge nchondo chibito byakire kore naseme ya Facebook live ansema ya YouTube live mbali baganda gutuma comment cyabo Venik Kerbo basi tumebariki ukone yene yacha tamambe Purity Sarange tumebarikiwa sana asante sana Damak agron Damakie Barongo Koro Kisi Town nimebarikiwa sana asante sana Elikana Nyachae watching from Eldoret agote mambo iko shwari kabisa asante sana Elkan sema Richard Eldoret agote ni gato wat omwane Kibriti well watching you from Nairobi happy Sunday to you and my mom Concept Nyakerario alafu utaniweka ile song ya Bromara Kiasande kamanda tuambukire ngo chakora senchera ya bene ana na ndise cyakiraro nindo cyena toiberu kinsaga ne producer yane gali na ariko nyorega kombe giye cyane ariko gutumira nya ko turunga nikoro muinawo tigasome iki jumbe biri cyo kaga kina nseme gaiga asengincho oyebiro ensemeli ye ujumbe kinyenye mbare bagana to kusanga mo 90 bakwa na mo 90 ni Christian kutoka Nyambera naomba wimbo wa Boniface Nyatuko semelia asante sana batendo cha bantu batoje praise God my brother present Avini ampita mugaka pere salimia Eunice oyo na bure kanisa ochaita wande na ule kanisa nambeyemo pere oyako kuna pita mugaka pere tose torako bwate chigari chinyinga obuge waikire toraika nije morete gatumanya bang Eunice abateri abanget tario monene bako baka kurende na bwabanyene bagwetogia na beriko abateri abange mbali kumubaka monene mbaro bagwetogia na kurigiri chibesa Nekene narogote baga nekene bande mbale aibise to hoteli mikurie besa oyo musakuru ogembo pretu wake omuraria oyo na umike muntokoro kiamo kama na mjua Eunice asante sana hivi ni the ladies talented please play for me Naomi by Frank asante sana play for me that Naomi agotera gusabunu ku Naomi oyo Frank agotse mochiria agoteba no arime inchempita kora nchembekero musamari otero musamari gwasabiru sana kaite to gukora Eunice tokono otero kuna umitigorema kuru mutobekero musamaria ndo twasa ngamosnyata from manga isecha naomba elikiumwani kyo musamaria wao otero kuwasabiru sana congratulations Gladys Aras kurukeroka wimbo wa Sami Ntabo ngocha kole gati ya matera abange basabira matera mange president Peter mugakambya mono gati ya banda bango monchu muri nyasengenche yebiro ngota tora chikokorraga bukorende ogotera Naomi ogotera masesenia ogotera moereri Yesu moererie ngonirango moererie Yesu emechando ya baba moererie Yesu asante sana oyibona igakoro kwa na Eunice Gigi
gwikira buno tokubutorero entunde yega inyora amatera imu asabire nima tokotera kumusamaria wasabiru sana igongo saba omu producer ne John Kebati elibono kotera kumago cyo musamaria kolenda sibono tetonyora gotera kwa Eunice atokunire muhererie atoretere Naomi tokolentira geteiga style geteiga tabauti meyandizi TV once wo mugusin wekachinga kitendere tokolia Jumapili buna botambe na tokomera gaga chinse 12 chomombia wekachinsa isato chiamambe tobo tokebinto mofanya buna botambe ga no korebiego bya bateri bakubokera sorongura gusikolenda kinko chikona cha tomera nense yama yamarwa wasemese yama ngana magia kulenda serera karotona Eunice yes rogwatenga nende so twakore kakete na twakore nawe ifu abantu nataine hayo yo ntakwani gaki pole sana umwabere Eunice yebiro na nyuru nene na twakobere tidaka ikomine sana maskani ya manene lakini next time goko nyoru nayo mu omatari ko kwariga niyo nyoru bona kubaya igona tigatokore gabo moncho muligere tinyana matera Eunice yabere goko moiga tomaka ndo kondege starike tokore no musamali go chiminogari igobona nyakora bunyomba bono ongeza volume mentally igobona kare dance ga bono chiko bonje tiganda beke simichi anensega ekara bono ndo chabone dance go chira ko baga togo kora litukeri gona lia Jumapili go kanande Jumapili gocha tomiranega ndani ya nyumba ndoke presenter vini omurubuli ko kunegesinga nseme mtandao Facebook YouTube tonyole buna Ndizi TV News nencho manyana kana nseme ya Facebook ndigi na Vincent Onyancha na boko nyororo na nseme ya YouTube na Vincent Onyancha na boko nyororo sangana nche kwana na nche Ndizi TV obwansu wo muguzi Ndizi TV News chisemo chonse YouTube Facebook na boko nyora igo karotori email yo wansu wo muzi tukolia Jumapili ni metene producer ya negali yagonte bono Onyancha Toto konda sigete gato bwa tokenjira gete era gate borusirie goti megari atengo chando go chaga uniche bwa toke dance tonyore ama system ya mwaererie gotera mwaererie na kogocha seme twende kazi sasa tupe sauti DJ
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakira nikirundekerene nago kurengera chibicha chinkiya nabwo chinkino nukukigima